Горӕтгӕрон районы февнӕлдтой сыгъдӕгдзинадмӕ. Зӕгъӕм, Октябрьскӕйы ныртӕккӕ райдыдтой бынӕттон фӕлладуадзӕн парк цалцӕг кӕнын. Кусджыты размӕ бирӕ хӕстӕ ис, фӕлӕ сӕм цырд кӕй февнӕлдтой, уый руаджы тагъд рӕстӕджы фӕлладуадзӕн бынат хъуамӕ йӕ хуыз скала. Цӕрджытӕ дӕр ахӕм хорзӕхмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ абӕрӕг кӕнынц парк, сӕхи цӕстӕй фенынц кусджыты фезмӕлд. Уӕдӕ мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕм та журналисттӕ журналисттӕ абалц кодтой. Сӕ хӕс уыд ацы алӕмӕты ран быронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Дзырды дӕсгай дӕснытӕ ӕвзыгъдӕй февнӕлдтой, фӕлӕ сын къӕвда иу чысыл сӕ пълӕнттӕ асула-мула кодта. Дыууӕ раны дӕр бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Октябрьскӕйы йӕ куысты уавӕртӕ рогдӕр уыдысты, мидӕгрӕбыны та уый дӕр иннӕтау ныххуылыдз. Фӕлӕ нын нӕ дарддӕры мӕг уӕддӕр бацӕттӕ кодта, сӕрӕн у, уӕдӕ куыд вӕййы. Октябрьскӕйы сӕйраг парк, зӕгъӕн ис, ӕмӕ у цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иу. Фӕлӕ дзы бирӕ рӕстӕджы дӕргъы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уавӕр базилинаг у. Парк саив кӕныныл кусын райдыдтой, уый хъӕуы цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон у. Ацы парчы ӕз хъуыды кӕнын ӕвдайӕм азӕй енырмӕ. Хистӕр кары адӕм дӕр мӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ рӕстӕг ӕрвыстой, улӕфыдысты мӕнӕ донмӕ ввахс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу уӕлдӕф хорз у. Мӕнӕ хӕрыны хицауад сӕ хъус ӕрдардтой ӕмӕ райдыдтой цалцӕг кӕнын. Уӕхуӕдтӕгӕй уынут, мӕнӕ кусынц, адӕмӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, арӕх нӕ цыдтӕн ардӕм, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕвӕццӕгӕн арӕхдӕр суыдзынӕн. Парчы цы коммуникацитӕ цӕуы, зӕгъӕм, дондзӕуӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ, уыдон ивинаг сты. Кусын дӕр уал адонӕй райдыдтой. Ныртӕккӕ адӕм парчы архайынц техникӕйы цыппар иуӕгӕй. Ныр уал кӕнынц зӕхкъахӕн куыстытӕ. Куыст кӕнӕм мӕнӕ парктӕм, фӕногдӕр кӕнӕм, фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Ахӕм цӕуы зӕронд теплотрассӕмӕ баивын хъӕуы, цӕмӕй фӕстӕ хуыздӕр уа, ивын ӕй мал хъӕуы. Райсомӕй райдыдтам кусын, мӕнӕ уӕртӕ скъахтам донӕн. Ам дӕр мӕ нырма бӕрӕг нӕу, кӕд фӕуыдзыстӕм, уый. Абон райдыдтам спарттехникӕйы кусын. Нырма зыхъомӕ ноджыдӕр фӕзынӕг. Октябрьскӕйы парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы фӕлгӕты. Фарон дӕр уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цалдӕр объектмӕ базылдысты. Парчы ныр хъуамӕ сног кӕной йӕ алыварс быру, фӕзындзӕн дзы ног рухсдӕттӕн системӕ. Бандӕттӕ раивдзысты ногтӕй, байтаудзысты ног къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдзысты дзы бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Куыстытӕм райдыдтам ӕрӕджы, уый тыххӕй ӕмӕ дзы уыди гӕххӕттыты куыст, контракт бафыссыны куыст, чи йыл архайдзӕни, уыимӕ. Ӕмӕ гыццыл афӕстиат и, фӕлӕ ныр уже куыстӕм внӕлд ӕрцыди ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ноябры мӕйы конд, фӕлӕ чи архайы, архайджытимӕ аныхас кодтам сӕ фадатмӕ гӕсгӕ гӕнӕн уыдзӕни, цӕмӕй йӕ гыццыл раздӕр фӕуой, ӕмӕ ууыл архайдзыстӕм, цӕмӕй фӕуой раздӕр куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы мгъуыдмӕ парчы сараздзысты цыппар улӕфӕн фӕзӕн. Фӕзындзӕн дзы амфитеатр, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз аттракционтимӕ. Ӕнӕрхъуыды нӕ уыдзысты хистӕр кары адӕм дӕр. Ам сын сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй парчы сӕ рӕстӕг зӕрдӕрайгӕйӕ сӕ бон ӕрвитын уа. Уыцы хӕстӕ дӕр баххӕст кӕндзысты федералон программӕйы фӕлгӕты.